สำหรับกรรมธีบาสบาสิกาการชุกบัดได้สายจริงปีบรรทุปโทในขนมไงประมูลโรยไข่เพชรบดชนำจุดตุสะปุรสกรายปีปอนประมรอยหกสิบบุญตรีหนึ่งไงตีดับมวยไข่กันยาชนำปีปอนมาเผยบัดไอ้กบสายบรรทบตอลตือสถานีวิชุมีเคบัดในขนมเรียงรอดทั้งไงคือจะปีมองประบายเราโคตรละมองประบุญบัดนักน้องกรรมที่บาสบาสิกาบกับชุกบ่อยยื่นในระตรีทั้งไงนี้ยื่นบรรทออศึกษานักน้องกุมปีเปรียดเตียนดาวินักน้องกุมปีเปรียดเตียนนี้คืออันเลยยื่นหมดดอลเรื่องระบบเปรศปปุตตะกดเทเตียนเชื่อบาสะเตเตียนนะศพปปุตเถกดเทเรื่องนึงอย่างนั้นคือการล้างนักน้องนกัวนักน้องนกูอริจิกรุเตียนนักชมหนึ่งอารัตเนโดยต่อเติมสมนับสกาไฟบังกลมเปรสมาสัมปุตมวนเลได้เปรโทได้เชียนียนกะโทนับสกาไฟบังกลมเปรสังนักน้องปัจจุบันในสมัยนิพองได้เด่นนักน้องกาศึกษาเปรโทระบอกยืงคือเจียตีปึงเจียกระไรสังคมดำไปนำมาในวัดปฏิบัติต่อตรมเติมสำหรับยืงถึงออกเหนือเด่นนักน้องชีวิตบำนูยืงเตียงอ่อเตียนได้เปียไตตะการหมกได้นักน้องปัจจุบันอาการนี้ได้รอหดต่อตือนักน้องอนาคตก็คือเมียนกาปลายโปรตีชีธรรมดานั่นคือชีวิตนั่นเตียนได้ยืงเติร์ดแต่กำหนดดังได้ปัญญาบ่อยยืงมนุษย์เปียไตตะการสมบัยไตรกนู้ไอไทยูเชียงยืงบันติเตียนโปรธาบยึงเยี่ยมปีปอนชนะมนกริกาได้เปรสมาสัมปุตพระองค์ตรงกงปทรเมียนนั้นคือมนุษย์มีอายุเลือกยืงคือมรอยชนะปีปีปอนชนะมนปันใต้ในขนมมนุษย์ได้มีอายุเวงปปันนังกัดดอยก็เติร์ดใต้สลับดอยอำนาจในกรรมจูหมบีดบีนก็มีนได้อำนาจอายุก็มีนได้อำนาจอบบนก็มีนนั่นคือถาเจียกาปุปประตูให้มอดอลยื่นสับไทยนี่ก็โดยขณีได้เตียนกรรมได้ยื่นบานเพื่อเคยตกปีการนานาเมาคือโดยขณีเตียนเอาพอลนักนองประวัติการนั่นคือไอ้เพื่อยื่นสลับมนุษย์ก็มีนดอยจุงือเบียดบินหรือก็ดอยอย่างไว้นานในมือนั่นคือไอ้สลับบานจะทำมาได้จังเต็มยังมันไอ้หนึ่งกิจพอดบานเต้ให้อายุก็ไอ้หนึ่งกัดปัดมุนโดยท่าอะไรนี่คือยังอายุ70ปลาย70บุญเชียงมันติดนั่งปัตย์มันเมนตัวแต่70บุญชนะนั่งเติบยังสลับเต้คือไอ้สลับมุนบานจะทำมาดานี่คือสองขาโทเต้นยังออกมาเปรสมาสัมปุตได้ปองตรงปริณเปลี่ยนเตอร์คือขาดออกมาเผยชนามเตียนคือขนองกาเหมือนนกได้มีอายุมวยโรยชนามสลับปันใต้เปรสมาสัมปุตประองตรงปริณเปลี่ยนขนองประจวนแปดสับชนามเตียนจังปองกวงนักบานแต่แปดสับชนามเตะให้ขาดมาเผยชนามเตียนนั่งสำหรับเปรสมาสัมปุตดอมเมียนบนให้บาเปรสมาสัมปุตกาสปะตัวสปุลขนมแผ่นใดยังหนึ่งได้ได้โลกขนมเกรียกาได้มนุษย์มีอายุปีหมื่นชนามสลับคือเปรสมาสัมปุตปองบริณเปียนขนมปิจุนประมาณเชี่ยมเมินปมวยปอนชนามเตียนจังคือเตอร์คาดออกบุญปอนชนามหนึ่งให้ดูชนะคือขยมเลือกลางเมาดำใบปวดบริษัทยังพิจารณาต้องออกนี้คือยืงเติร์ดแต่ยอดดังเต็นโดยทายยืงอะไรอายุสายพลายหาพลายดอกหกพลายหายคือเตียบโดยทาตักเวโฮเปียบเชียงแมนเต็นหายเต็นมันอยู่ประมาณเตสำหรับยืงถึงออกนี้เต็นนั่งไอ้ใครประมาณไงปีมันสั่งไม่มามาต่อไงนี่ลูกครูเก็บบันดิตเมียนโรเกเปียดคือเจตเชียมจะหมอกเตียนในเปียดได้กวาดบานกุยเตอร์คือเจตเชียมโฮมาวจังเตอร์ก็เตอร์สมรับเชียบาร์ให้ก่อนเชยมาดอลสลอมวิ่งกันไหลกัดสนะหนึ่งก็
mình dù bà màn đấy mà sự tốt đại quân chà ông bà nhà bàn lại mà nâng có trời này chiêm chẳng tới có chơi từ bình tiết tờ thì nâng cứ miền ạ cả rạ đại phái chẳng á lục rù hay dừng cực mơ tới cứ lục rù quạt một tuần lần bình đi cứ quạt miền này dụng chôn mình dụng quạt bà quạt nâng cứ học sập mùi cho nam quạt đến nâng cứ bình chôn bà lục rù nâng hay nâng nông cả đại quạt miền cả thua cái cả nghe thung nguồn tiền thung nguồn cứ sống đại tự đó cả pra cả kết nó tiền cả kết cứ kết tra tiền pro tha cả mơ sĩ phơ cho bảo hộ được rồi hay tùm nê bị cả mơ sĩ phơ cứ sơ xê tiền sơ xê đầm bay chế cả sông nơi ạ tập bọt sầm khăn này thua nâng cứ đầm bay chế bị dọc đó cả sắc xa đó bút bỏ sạch tu tư hay gọt sẩm đai thua tràn chân ban này thả khu các bạn nó cứ prà rồi hột tiền mà giúp sơ tai mình ban sẩm ra để quạt prà tiền hay quạt tu tiền tịch tụi bẩm phật rồi bậc mấy cứ tu tiền ban tại crop chi để tiền đôi chi mình ban miền hà ai để chân crop chi mình sơ chi miền tham một bốn ấy đôi chi hà miền sạch miền bẩn lại miền ấy chỗ tới để chân cứ thả sở rời ra riêng bọc quạt nâng bà tư vừa kháng bằng tay cường trình châm nâng cứ bị miền tích chân á tiền nâng ấy chân tới có nhóm khơi video nâng có nực cơ lùi đó cùng đồ cổ đồ thông tiền đại thọ bàn bà đòn là cả trẻ đăng đó nhóm nâng máu hay mẹn đại nhóm tới cứ ta bút bỏ sát tu tư bà xong bà nâng bê đại nhóm nâng kết thà nâng bê đại bàn sắc xa chỉ mùi lục rù màu tăng bị cho nam để đạp màu cứ tăng bị cho nam cao buồn để đạp nhóm chế đạp màu nâng để trình bị tiệt màu nâng bàn sắc xa nâng cứ bàn sắc đạp tại mà đó nơi bê đài lục rù bàn chạ đồng bố nơi khả nông vị trụ cao sập bùm bộ cao sập mà tiền vị trụ được phần bình bàn sắc đạp đồng bố nâng cứ chế đẹp là nơi khả nông thô hay đại dụ đọc cho nam chiến được nông cả nắng cứ thả chết là rương đẹp lục rư xâm đai ông bí rương niên xâm mà bật đầy tiền sạp chồng cái này nắng cứ chết là chết đạp thô rồi hô to màu tôi tại lời nắng hay nơi bê đại ban tụi bố bố máu cứ mình toàn đăng thả thô bình này dạng mấy tế có bố hơi có mình ban riêng bình này ấy còn đã riêng tích tuổi tôi tại ban màu riêng cho mùi lục rư toàn bạn đang thở thô vì này vì miền lệ cả nạ bẹp mệt bẹp nà tiền chứ là đôi chia kê nga là bỏ đẹp cạp chẳng á tiền chẳng cứ thả miền côn tiền được rồi miền côn thô ma chia cả bậc bằng hai nước bồ tát sa sơn sâm ra bị chia bỏ dương tiền ở khnì tiền khnông đừng cả sọc hay bờ sông tiền phong tiền nâng cứ bàn cả chế đăng hay cả chế an rồi trai bị đọt nâng đây ắt tất cả thả nâng đây cứ đôi sa côn được rồi tiền đây quạt chia nẹt nằm phơi tru trai phơi nằm bắp bàn nằm khnì riêng sốt nâng á tiền chân cứ thả xuống put bò đi sát tầng ó tiền nực khơi côn rồi bò lục rù nâng hay nằm khnì bùm mồ bòn tiền chun lục rù đầm bay ơi lục rù bàn tre ó ăn mồ tận nề nực bòn để cận pi vật pro đi bát bò dương đời cả ao tiền bò dương đời cả xa xa bò dương đời cả đập thô bò dương nâng cứ thả chun đòi lục rù tới đầm bay ơi lục rù tăng nơi ai dụ nâng lục hô đọc cặp chẳng á tiền chất sập cho nam play nâng bờ sân chị ai hay đầm bay chưa bây giờ đòi chun trả ơn tiền á nâng nồng xịt đây nâng nâng hay là cứ nhom chù mà đòi đầm na nay bờ thô đài nâng bờ bờ tư nâng nồng sốp bờ bờ thẹt cốt thẹt ní tiền đài chia nẹp bàn nẹ bàn này cướp krong tiền cướp krong chỉ vật nâng cứ đòi lủng bạn nè sốp bộ bột nâng cứ thả mình men đôi chia mình đục dương từng ọc nè nâng tề tiền cứ lủng bạn cài lên nè xâm lập chỉ vật bỏ cọt nâng nước non xịt cái đây này cà rìa bọ máu om pi đầm na này sốp bộ bột nâng cứ thả nư pe đài sốp bộ bột nâng ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គគង់នៅក្នុងនគររាជគ្រឹះព្រះអង្គស្ដេចព្រះធរមាននៅក្នុងវត្តវេលវ័នដែលជាកលន្តិកនិព្វានស្ថាននឹង
bỏ ông cùng được nông tin nâng hay được nông ca nâng cứ bỏ ông trông đạch nị môn tơ đồng bay bần à bát được nông nô cô nâng rồi tới bỏ ông có đạch riêng một vĩnh cứ từ còn lại mùi nâng cứ chết đi còn lại chụp chung mình đúc ra anh khỉ đài chết tì rì rì nâng nông ạ tạc thà bạp thà chết tì sạp bài chết tì rì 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 bỏ mình đúc rụp khỉ nâng nâng nông ca nâng hay nơi khnông cá nó cứ chia pe về lia đại bọ ong đại dương màu nó cứ miên bị khổ bị bay bọ ong màu tam bị cày bọ ong nó chẳng tới bọ ong quân nơi khnông tin nó sập tai miên mà nô màu trà nó tiền cọ coi đầm bay bàn sập nơi hết đằng lại đại presama samput bọ ong trong tra sâm đại nó chẳng tới nơi khnông cá nó bàn bọ ong trong xem đại anh bật hồ tự ta put hết chia sải rồi tới có miền bờ rock cầm sắt mà nẹt tiền chmua sốp bộ put tự cốt thể nơi khnông ắt đặc tha lục bạp tha chia bờ rock đài cầm sắt chieng kê nơi khnông nụ cô ri chực cử tiền cầm sắt à cầm sắt nó cứ đòi xa tài quạt nó cứ cắt rục luồng tiền khnông luôn bỏ quạt nó cắt rục luồng hay chiêm đầy dân tớ hay quạt rốt à ha bàn đầu lũng bạc mình miên xùm liệt bóng bia ở xóm rùm nâng kê tê hay mình miên à ha tê quạt đa xóm kê tớ hay quạt xóm kê nâng cứ đòi ẩm bánh tên ẩm bánh nâng cứ mình miên miên chân năng cơ bài tê cứ bương tên cơ bương đá kê phơ bọt tê ấy nâng cứ quạt căn đâm bay tớ xóm à ha kê hay xóm nâng cứ tha công ro nâng bàn à ha xóm ra tớ tu tiền tiệt là hay luôn plan bỏ cọt scom rồi viêm đôi sợi sai phong rồi luồng phong chân tư cứ thả về chiêm tự tu nó không luôn nâng phong hay bộ bình tự đòi khăn mình là o nâng phong miền liền mỗi chọc tự đòi luôn nâng phong chân cứ thả chia chân ban chia nó không ăn được cả thả lục bạp thả chia mình nút đây cầm sọt chân kế cứ sốp bộ bột nâng đèn chẳng tới nơi bề đại quạt đa đầm bay sông à ha kê từ tù tiền nó cứ nơi bề đại quạt khơi mình nuôi chung chúng á khơi mình nuôi chung chúng quạt ha và hai chia kê nâng chạy à ha đò nẹt đất tây chẳng cứ quạt miên bầm non chọn chu được nông tin nâng cành lô bàn à ha mà chấm ẹt xâm rạp bề nâng đẹp nè quạt chu tới rồi tới nơi bề đại bàn chu tới nâng thấp đăng tha mình miên là cái chạy cả hà tệ ăn miên cái chạy bài chạy nôm ấy tệ vận tải cứ presama samput braong cùng pung trung tra sâm đại nước bệt hồ nước quạt miên chết nó tiền đòi của bạn say rồi bỏ quạt nâng miên tiền thôi tập bật tại quạt nâng rụp riêng cài sao mong scom này scom cùng prang cùng bật mén cùng vận tải của bạn say nước nông chết bỏ quạt nâng cứ thả miền là ó tiền à tại cái thang lục sầm đài priệp tha priệp bị đôi chia đông mi đài quạt tại đòi sầm ram đấy chẳng tiền quạt đòi sầm ram tại đòi thủ lý ấy tại bề đài ba cái sầm ram chính máu rồi có đông thủ lý ấy chính máu đông mi nó cứ viên nơi tại là ó dạng nào bạn thì xài bỏ quạt nó chẳng tiền nơi bề đài quạt chỗ từ bộ quạt mình hiện chỗ từ chết presama sam bữa đây quạt nó khẳng cầu kê để khẳng cầu đòi ông này này quạt mình chọn ao miền khăn mình là o từ cái này đất tây hay này đất tây có kê mình chọn đừng quy chết quạt hay sắt tay này miền mục miền mọt ấy quạt ăn chân kê đại sầm đài thái chia bỏ đại thảo tiệp bất tiền thảo tiệp đòi rụp sầm bát thảo tiệp đòi vậy vậy cụ bẹp giang á quạt cứ chia mình nô mũi đại lủng bạ cay lên trên nước nông cà ri bà đặc thà năng chân nước pe đại quạt chia bục qua đại lủng bạ xích đại sọc cụ bẹp giang năng hơi nước pe năng cứ presama samput praong trung sầm đài bệt hố cứ khơi ụp bạ nị sai gờ bọ sọp bộ đực cốt thể năng đòi praong trung tra sầm đài nhom pi anupupi gờ thà pram giang trên cứ praong sầm đài nhom pi tiến tiền khẳng đảm cứ bỏ ra sạch trái nơi khả nông lúc này cứ tha chế tì bưng bòm nè ả sạch khai lên tạ đòi sờ tiền nâng cứ ảnh miền này tiền tiền chế sạch biên tiền cứ chìa
vật thô đời chạm bách để bệ sử mà xâm phút bệ ông cổ bỏ ông nâng tàn tại bàn phơ đầm nào từ căn bạ rà lộc nâng cư bỏ ông ao tiên rồi hốt tới chỉ tiên là bà rà mây chẳng cư tiên nâng xâm khăn à, nâng chùm đời tìm mùi ấy bình tâm bì bỏ ông xâm đánh bì tiên nâng hãy cư bỏ ông xâm đánh bì ở xà là đền xây là cả thả cư nẹ đè rạ xà xà là o cư cư thai chi chùm nốt đó xâm khăn bòm nô bồ xà nâng cư bì bì đô chia ca chứ tiền ca đại chỉ ti trâu ca bom mà nô cục này chọn hạt clan chọn yộc mộc bạch đạp mình khởi những mà nô đại làng cha làng ấy rồi còn nẹt mộc nẹt ca nẹt miền mộc mạt ấy ca tụt tua rồi đẹp cái này cứ cái còn bạch ca từng tụt tua rồi đại sa tập ca nắng về chia rập bò tham mấy chết cái chỗ chợ yộc mộc bà nông ca ao đầm lầy đòn mà nô chẳng á nâng cư dễm bì rừng bà ca nâng cư tục đô chì sà nâng hay bà tọp máu cư bà ông xâm đánh bì sạc kẹ cà thá tiên sạc kẹ cà thá nâng cư xâm đau tạ đo ca đè ao tiên hơi ca rạ xa xa bàn lọ hơi nâng bàn tạ ca chì tê vật đà ấy tê vật đà nâng cư chia sạc đây sọc đòi giang cây lên tiên chia sọc thông á đè ca lang mau đòi hôm nay tê ca tạ ca chì tê vật đà nâng hay sọc nâng cư mến sọc đôi mình đâu dưỡng ấy mà nó dưỡng sốc đôi tha dưỡng rốt nơi sắp tháng ngày nâng tăng bị cao màu rồi hốt đó là lâu nhìn nhau mà dụ hạ học sập chân em nâng cứ tha lùng bạ ta tiền vì tôi màu lùng bạ tùm rằm tệ thông nâng hãy nẹ khá thông hãy chá hãy cứ rô tệ tiếc nơi bùng ban chân trời tiền hãy có rốt à ha đôi lũng ba anh chân tử hay miên chùm ngư chư đầm cạch chả anh chân tử thì nâng cứ tha bê chỉ rương lũng ba rồi bò mà nô dương chân á thì nâng nông chỉ vật bò mà nô lục dương nâng nâng bánh tay đo tay này dê em bì rương sạc kẹt cả tha đại bộ ông xùm đánh bì sạc than xua nâng cứ mình men đôi mà nô dương thì mình men lũng ba ấy xoay ngô rốt à ha men lũng ba đôi thao cả đáng xô na trâu rốt tử ngô tất hay trâu rủ vơ đòi ca phát mục liệp ấy ấy chân cứ mình lùm bại chân tê tiền nơi khăn nông mà nụ cứ nơi khăn nông tê và đá cứ miền sạch đầy sọc chế bạch chạm đôi thà nơi khăn nông chạm tô mà đại ca yến miền ai dụ ca bà màn chìa pram rồi chân nằm tụp nâng cứ miền sạch đầy sọc chọp chế riêng rồi hốt tăng bị thức ngay bà đệ xoan thị máu hay bà đệ xoan thị mên cả mau đôi mình nuôi dương tôi từ mâm đỏ mai ấy ở đây cứ thả chia cầm nát ôp ba thì cả cầm nát cứ cất máu thủng đằng cái đây tiền hay prapra cam một quần nâng cứ nâng khăn ông cầm nát nâng hơi rồi hốt đó ai dụ cặp nâng ai dụ khay nâng ai mà sân chia nâng khăn ông cầm nát này tạo vật tầng nâng cứ thả rồi nâng rồi hốt tiền rồi nơi rồi hốt bổng buôn liên chân em nâng cứ tha xích đây sốc nó không ca mà côn nâng rồi hốt mà ọt miên thang ngay na tha ọt miên ca mà côn ọt để cứ tha bó bố mong đẹp bó rì bố nâng đầm mà đòn hay nâng cứ nực không ta vật tăng nâng cứ đây dìa miên nâng cứ đây tốt sật nâng cứ đây nâng miên là tay bà rạng nâng mi ta vào sao vào tay cứ tha mà chỉ vật nâng cứ sốc rồi hốt nâng cứ ca mà côn nâng á đẹp nên ngày khăn ông sẽ thàn xuống nâng chân bàn mà nô nâng đạp nhân tố xùm rọc chọn tự bàn nâng khăn ông tìm lúc bàn tay nâng bê đai xe cái đai sốc nâng khăn ông cam một con chia rồi bọt tập nâng dù ông quang bộ bàn nâng cả đói có quên nâng tệ thất nâng khăn ông cam mình tiền á tiên mình tiền vì mình là dụ rồi bọt việc đài nâng chân bàn bọn xùm đánh bì à tin nâng vẹt cả tha cứ tô á cứ tô đoàn tha mình tiền chỉ tốc á tiên bọt thằng ngọt nâng dù bộ bàn á có quên mình tiền đài nâng ngày sẽ đây sốc bà bánh có về mình tiền đài nâng về mình là dụ cả bảo vệ đài chân bàn bà ông xâm đài nhầm bì tổ rồi tất bàn bà ông xâm đài nhầm bì nê khám mà nì sang sẵn nâng cứ anh nì sang này nê khám mà đài ca bò để bắt đòi lọ nâng cứ tha nâng ruôi khuôn chân nhầm bì lục này chân tất sốc bà bất được gọt thế nâng bê đài quạt bàn đập tân cứ tất chất bà quạt nâng bằng áo tự tam của sai này bà thua nâng ấy nâng bê đài bê xâm đài bởi ông trung ta xâm đại anh chọp sẽ kể đây nực nông anh nụp bì kể thà tên pram nâng hay bởi ông trung ta xâm đại anh bì ả rây dùm mẹ bởi ông xâm đại anh bì
Sĩ cái đây tục có sạch chạy năng tiền. Tục có sạch chạy năng cứ thà tục tiền đọc bì con á tiền. Chịt thì tục ca đại cao mò nó cứ chết nó cứ thua ấy cả tục ạ. Nâng ấy cả tục cả chủ ngư ấy ấy chân tờ tiền chờ rìa Kram kriya chia thị chủ ngư chư đầm cát ọc dương. Tụng ọc này nó cứ thà miên chủ ngư chư đầm cát. Đôi ca mà nẹ họ lúc chiêm tớ xung biệt chiêm nâng bia lang bố tớ hay tha tật nộp ai mới dân tớ miên rô tràn bộ phê tớ tiết cổ rục hình tăng ọ năng tăng bị bạc chương rồi hộ đòi chống sọ nâng cứ bố bình tật đòi rốt đây mà nụ cổ rục hình nâng cứ tay tất cả miền tiền nâng cứ nực nông rốt năng đợi đòi lại chết nâng hay chỉ đẹp chết thị dân tớ nâng bỏ bật cao hầm bí tốc sạch chạ hay sẽ cái tốc nâng cứ chia rồi bỏ bật tiền hay bàn tí bí bỏ ông xâm đánh bí tốc khá sư mù tì dạ hay đừng nói mà cờ tốc đòi xa ấy hay đừng lại để nói mà cờ tốc nâng đòi cam đòi ở vây dân tớ bỏ ông xâm đánh tớ hơi tật chất bỏ qua nâng chanh canh nằm màu á màu tạm nâng hay chọc bình nâng tớ bỏ ông xâm đánh bí ni rốt tiền ni rốt nâng cứ để nằm ở phát nữa nằm ở phát âm bì chết nằm ở phát âm bì hết để nằm ở cất tục nữa rồi tất bạn phóng đánh bì mẹ nó mẹ cứ sai chạy năng tiền tầng buồn năng ở đây sai chạy tầng buồn nó sắp tay tất chất là bò sốt bộ bột năng cứ tha bị bệnh đôi chứ sốt bột nó tiền sốt bột để so sát màu dạng na tất chất bò quạt năng chân sát rồi tới có sạc cái gì tự thể để nơi nông sản đa này chất nó cứ trơ cắt bắt đáy nơi bên nó đòi ông này nơi ở đây dùm mẹ bà cọp đòi ông bầm bấy đến một nông tất chất là bỏ sốt bà bột nâng tới chỉ bệnh sọt ta bà nà bù cua là trời tên nơi nông nâng chỉ bù cua lại bò rịch bồ tên hãy xoá khuôn anh chứ bà nà tha dạng dù tiết bàm bì chìa tiết nâng cứ dạng dù ai mình ai mình phốp chìa cùng rô bàm bầy tê tên đại bà ông xâm đánh nơi nông rà tà nạ sốt nâng tha xong bây tê miên sịch đầy bà mát đồ lưu luôn cả đói đến nẹ tê phổ vẹn át thạm mẹ mẹ tì dọn tê cứ tham mình ai nâng miên phúc chia cùng rốt bầm bây tê nâng cứ bà sọt ta bà nà bà cố tiền chân cứ xúc bà bốt nâng quát bàn chìa bà sọt ta bà nà bà cố nâng nông khả nạ nâng anh tiền ấy nâng bê đá quát bàn xong ra chìa bà sọt ta bà nà bà cố nâng nông bà bà lây nâng lúc xong đánh tha cho tôi phải bằng cung bệnh sở mà xâm phút đầm bây bậc ká hông phí cun là thô đại lục bà nâng. Tại nâng nông át tạc thá lục bạp thá đòi xa tay mình nút tương lai chả ơn bệnh chả ơn chân tứ. Mình ai cho tôi qua bệnh sở mà xâm phút bàn phliêm phliêm mê chân gọt từ rung chấm bỏ ông trường sạch dương mình nút trình phót xân bỏ ông sạch dương từ vật những quạt đa tam bỏ ông. Đã tạm bỏ ông sẽ đại diện cho tất cả vật tử quạt bàn tự bị cào bỏ ông tử ấy nó bị đại bỏ ông sẽ đại diện cho đạo vật ấy quạt đã tạm bị cào tới vật chỉ tập vật về là vật nữa ấy sẽ cắt tiêu đấy chỉ thông chiên tiêu vật đà tiền bàn khơi ông bị sự cam một phía bỏ bỏ số bộ phận nâng chứ ba ha chẳng cứ đăng thả số bộ phận nâng cứ chỉ press sọt ta pan bộ quần tiền chẳng tới có bàn bắt bị tê và lột nâng máu, màu bọc quạt nâng nâng lửa, lửa cá. Hãy có bạn màu nị dây thả. Này, sốt bộ bột, chìa bò rò hạp hộp, chìa bò rò cầm sọt, chìa nẹ khám miền tì bưng, chìa nẹ tiệp thảo chìa kê, là dương ảnh nất nẹ, bà sân bà nẹ, hiên bà cạc thả bà bút, mình men bà bút, bởi thô màn mên bởi thô bởi xong màn mên bởi xong tế dương nâng bọc cô nâng rốt tận nạ bọt thô chả ơn á đó nè nâng ngay rồi tớ bán sốt bộ phút nâng gọt xua tha chốt nịa chiên nâng nà bán bạp thạc nhóm cư chia sư cạ tê vỉa chia thông chiêng tê vỉa đá nâng nông thàn tạo vật tầng bên nâng cư sốt bộ phút nâng gọt đây ao tiền hầu bà ăn nâng thai chia bục cô ăn đập biển bục cô ăn đập biển cứ thả nẹ chia bục cô ăn đập biển nẹ bàn thì dây thả dương cứ chia bục cô là phọt sọt trọp sầm bát khmien trọp sầm bát nẹ cứ chơi chở lắm ai chơi chở lắm tam bớt khi nhom
dương nít cứ mình men chưa bực quá là pháp mình men chưa bực quá sát tráp mình men chưa bực quá tiệt thao tê nè mình bàn vô lòng pi sầm bát tráp để khi sầm bồ nè nông chết bọc nhom mề nè bàn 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 quạt bạc cả hầm pi quạt chết sa vả bọc bê sầm mè sầm bốt nè đen cứ tha chuyện nè miên sầm đen nè miên sầm sầm lõa sầm chuyện gì rồi sầm lấy miên tiền điện tiền chia ở đây tiền là tiền đó tiền đó là nào nâng hai miên hệ rệ tiền mà bà ao tập bà hệ rệ ao tập bà cứ mà bà phải bà tiền nâng nào nào sát thi ở đây chia ở đây tập nâng đó hay miên sát tạ tiền sát tạ tiền cứ tha đạp cả đạp đối với chất tục đạp đạp nơi thua đó vào bè nâng tiền nâng ấy nâng nào nâng hay miền chạ kia cứ đẹp bằng ăn nóng chạ kia ní cứ xông bay tài quạt nâng mình miền trap sầm bay cứ bớt mén của bàn tay tất chất đại bia rây nó cứ lia o hơi cái tiền ác đây cầm nang và bớt tơ đôi thà chọc chủng bẹ ấy nóng rụp rèn cái nó cứ ăn miền tệ nâng mình sầm đau tật đó cả lia bằng trap ấy bị pro nóng sẽ đây ní cứ sầm đau tật đó chất để rui sờ la hơi âm pi ca cầm nang nâng á tiền hay tì bản pí cứ bàn nhà tiền trong sùng bố nó không tất chất bỏ quạt nó cứ tha mình men chịu bục qua đại on mình men chịu bục qua đại tiệp bể cứ chịu bục qua đại sùng bố tại đòi côn đòi giang cày lên tiền nó cứ sụp bộ phận nó đại quạt bàn bạc ca hồng pí phep sùng bố đại cát lang đòi ẩm nai để quạt tự tu ban đại ca tra đằng nừng chẳng tới bản có mình ai thà nâng luông lôm bình chào ấy bàn chẳng có bàn bắt bì tì nâng tới tư tư chúa bè xa mà xa bốt môn tư tiền nâng ấy tư chúa môn tư rồi tư có bàn nâng bê đại bàn tư chúa môn nâng tư tư krap tu bọ ong nâng nông đâm nà nâng thà nhóm bọ ong bàn tự chụp nâng sụp bộ phút nâng hai rịp rộp tất tạo đồng nà nâng tạo bán bệ xa mạng xâm phút bệ ong trung tra xâm đánh thà mà hạ bọ phút cứ xông bay tay bọ ăn mùi rôi bọ ăn nâng cái đây mùi bọn bọ ăn nâng cái đây chả ơn chiêng nâng cái đây cứ tham mạnh ai nhàng tật chất này sụp bộ phút nâng ai nghĩa chênh nhóm bí bệ xa mạng xâm phút bệ thô bệ xoang bàn tề tiền đôi sập hiếp này cả bộ phật tử này bảy rồi vậy nè nè ngài cứ tham mình ai tiền tiền á sùng bay tai dương chọn bộ quan là vây cả đau tiền cứ mình ai nhé mình ai được tha bảy sọt ta pan bộ quan nó cứ oắt cha tiền oắt cha dạng cay lên nha oắt cha dạng mấy oắt cha tha sùng bay tai bộ quan nào mui tiền tôi cùng riêng cùng hàng đôi thả đã sát miên chỉ vượt nào mui ở nước nông mục chứ hay vô đau từ chuông của co thà bờ sân chỉ nẹt mình sầm lấp sạt nâng té co rồi bà nẹt nâng đạch lẹ bị lơ mà xong bây tại bẹp nâng co mình ai nâng cắt sầm lấp nơi chỉ vượt ở đất tây bàn đài tiền bị pro bánh chè vừa rẻ tiền nâng ngày bánh chè vừa rẻ cứ bàn đài thà cà bộ bật tơ nực nong bạn thì bắt cứ cắt đáy đôi ẩm này nấy sọt ta bắt mẹ tiền chẳng cứ thả ọt miên từ xâm lạp tiệt tệ tiền nâng cứ bị xây hát tiền á khổng nâng chẳng bàn thả chi ả rây dạ sẵn lạ tiền sẵn rồi bỏ lốn cứ chi ả rây dạ sẵn nâng cứ chùm nơi tìm mùi chùm nơi tìm bì cứ ca mình can vô rồi bỏ kế cứ rồi bỏ na cả đôi miên đầm lấy thay mà ha xa bỏ bỏ na cả đôi ao tại kê mình bàn ao cứ thả đáy khát bè rây dạ nâng cứ mình tựa vô thì mình vô đáy khát tiền nâng cứ côn nó tiền côn rồi bỏ sờ rồi bỏ bề rồi vậy nâng hay mùi tị bấy cứ ca bỏ bật khóc nông ca mê ca bỏ bật khóc nông ca mê có cắt đách chứ sử mùi chết đôi sọt ta bạch tầm mẹ đài tiền hay chung bộ bật thôi chôn ai nâng plot bán tiền ai nâng đạch bán xong bây ta sát xóm nè ra xa sờ đôi lọ có đôi bần tay ai nâng đạch bán á tiền hẹt ấy bán đạch bán bị bỏ thá mừng toàn ai bỏ rì bộ nông sờ tê bụi bật thổi chuẩn á nhìn nhộm con tay bè đại diện cứ mật đại tệ ô tê hoa tha bật thổi chuẩn sầm qua tha manu sray nâng admin bật đầy đôi ca sầm qua hay manu sray nâng co sầm qua luôn anh ấy tha admin bật đầy obama thay chẳng dương ô tê hoa đôi tha sầm máy lục bột chẳng
sợ trầy mà nè nâng quạt miền bà đầy rồi tớ có bà đầy quạt nâng trời cái chạp vô tập bạc tớ thấy quạt xâm qua thạ bà đầy quạt nâng sạp hải chẳng niên nâng cứ chìa nè rạ xa xa lọc bà mai chẳng rạ xa xa lọc bàm rạ xa xa lọc bàm bầy hay đầy lại bỏ rõ nâng có đôi khi đáy cứ thà quạt chìa nè rạ xa xa lọc chẳng nâng bê đầy quạt tớ chụp khi nè tớ cứ quạt khả nó có đăng thả ọt miên xoa mây hay bộ phụ nhất có ạng mây thả ọt miên xoa mây tế. Đấy thả bạch bạch hay bạch tầm nâng thả khơi kì nòm vô tớ hay xa lạp bằng ọ. Chẳng bà này thả bộ thôi chuôn nâng ai đạch cả mê đầy xa tế xa màn thả mình miên bà đây mình miên bộ phụ nâng ai đạch bàn chẳng hết tiến. Nâng bàn tay chùm bộ bà rì bộ quân rương tầng tà đai nâng cạt làng máu cứ xùm bây thả trừ khní hào ấy nâng riệp mong cô lại trầm trơ hay nơi pe đại ruộng nơi chùm mũi khné cứ mình ai bộ bớt ở đại ca mê bàn tè tiền biết admin hẹn để trời đại bị pro sọt ta bắt để miệng nó cứ cắt đại khai tiền cắt đại nơi bánh chè bồ đề nó tiền hay mũ xá có đôi khné đại tiền nơi ngày sổ ra có đôi khné đại cứ thà mình miên cả đại tê sum bay tài lộ để lộ cái đào được presota ta để lộ nhưng yusra thì cho có con mình chôn nó không mệt tại tiền nâng mau vinh đời hôm nay này sô ra nâng chân ban lục sầm đại pre bắt đầu chỉ sát kriel hiện nhóm squal sát kriel sát kriel chỉ vật phép sát cùng rồi sát prey sập hai nâng cứ lục tha sát kriel nâng cứ mình ai phật sa ban để hay nhưng cái vua sát vua tất đọt sa nhưng nâng tụ cô lê chỉ mùi sa nhưng biết tất với lê chân sa nâng sát nâng phật tới từ từ tức đó tê hay sra nó bị tới chứ mùi tê nó bị thơm mà chết nó tên dạng nó bị sọt ta nó cứ chẳng được nghĩa đại nó cứ nó khăn ông chùm nội nó đầy dương cụ sạc xa nó khăn ông đầy lúc xâm đánh tha lúc bò rì bô hỏi nó tên bò rì bô tạ đào ông này này trọp xâm bát nó cứ bẹp nó bè rầy dễ nâng hay bà xa nó tên bà xa nó bà xa chiên cả ban bà xa chiên cả miên ở vây nó khăn ông lúc nâng chân ban chia nó khăn ông dịch ở đây nâng ban bà xa mà xâm phút bà ông xâm đánh bà rộp chì môi nâng côn anh thật bên đất anh thật bên đất cả sẽ thấy để thà trọp xâm bát nà nà nó khăn ông lúc nâng xâm bây tài ban xoay riêng sau đây là con ông lục nâng á tiền chỉ thông đại đại lại tại anh cả đó cứ tha mình mà này rư mùi tiết tha sầm bay tại đầm na từ căn sát than su á tiền từ căn sát than su này bục quần nâng cứ tha nơi tại mình mà nâng đầm lại này bệt sọt ta pan bục quần hạt ấy ban chia mình đầm miên đầm lại mà bị pro sọt ta pan bục quần nâng chiếc bộ cô đại tiên tọt để mình tất cả là bài dịp hùm đề. Giang dũ bàm bì chiếc tập bàm tế nâng trâu chọp nâng khăn ông đâm nào chì vượt nâng song xa ra vọt. Nâng cư nâng khăn ông bè sọt ta bàm bộ cô đề. Chẳng thức bàn quạt chô tổ rô bè sà ma sàm bút quạt bạc kạc kạp tù bà ông bì đâm nào nâng tha chiếc bà na bà ông cư đôi chiếc trô bật tiếp đó bộ quả đài miền phân nếch nhé nó bê đại trầy nâng cứ thả ai phư khởi bàn đại xa tại cả bàn sạp bật thô nâng đại quạt trong bình chế ổng bì côn nở thô đại quạt tổ tù bàn bì bè xa mà xa mốt trông tra xâm đài màu nâng á tên ai bệp đôi thả này bộ quả đài vùng vên tư khăn tên vùng vên phlâu hời miền nhận đại tây kì bạp phlâu màu ai nâng bàn đăng bắt nở cả vùng vên dạng ná rồi có priệp với đôi cái cặp phnga របស់ đại cặp màu về chbas យ៉ាង ណា ណា tiền cứ chumpoh thô đại pra ong trong tras sam đai mau hay cứ khnyom pra ong nung cứ chbas đôi khnia chang đai tiền nung cứ chong prakas ampi damna nei ka ban khoeng neu ariya sacha thô របស់ suppaput nung rồi tới kot ko ban prakas neu knong sikdai nung hay ko kot ban thvai bongkum lia pre samma samput nung chính vì vật mà bình tiền chính mà nó cứ mệt từ tiền tới pro ăn miếng tiền nào nữa tiền xong sầm giáp tiền kê sai nơi bên năng tê tiền cọt ăn miếng tiền ấy tê cọt chính mà bình máu sập tại mê cô tiền mê cô côn chảy muối nơi khnồng nó sai tại đâu dẹt khi này tiền dẹt khi này nó trôi nó khnồng
cô miền côn chơi nó có một bộ bộ chùa lớn đèn chùa bộ tự đua sạp nơi bề nâng tới có bán và để xong thích nơi nông tàu và tầng xong hai con nơi tàu và tầng tiền nâng ấy hát ấy ban chia quạt miền ba bạc cam chân tiền mấy ban quạt miền khluông chân hay mấy ban cô chùa quạt sạp chân nơi nông ạ tạc lục bình dô thà ca bị chết muốn cứ lục ban chia chiếc con lô sở thầy tiền nước nóng nó cố rì chì kỳ rừng đài ấy miên sầm lãnh buồn nè đó tè miên trọp sầm bạch chả ấn tiền miên trọp sầm bạch chân phố đăng ấy lô sở thầy con lô sở thầy các bạn ấy lùi cãi vô tên nào chẳng tới có vô tư bộ bất ẩm bơ này chả cô xây nửa cô sau phần này màu mà nè nâng cứ màu sập bài nửa khăn ông bầy tiền nửa khăn ông ụt xuyên nâng chì mùi nâng sầm lãnh bây nè tiết tình ọ buồn nè ấy bề đại ban sập bãi mà ngay chỉ mùi nâng niêng sợi nó cô sau phần này nâng đầm bay ao run ai sập bãi nâng hay ao rụng quan ao prà ao mi ai dạng tràn chẳng tới khnông kêu khnông khluôn rồi bao niêng nó cô sau phần này nâng miên kêu ngả lăng ca tràn miên mi rồi hộ đò rập pan đầm lăng tiền nó khnông khluôn nó mà đang đạp bề mấy tê thay ai dạng mấy tê tiền bộ niêng nó cô sau phần này cứ mình men chia mình nô đè cả đang đợi anh này cứ từ ban ca tay tăng ông pi bị chia miền rich cả từ tiết là đến bây giờ mai muộn rồi bây giờ sau bên này nó cứ xây đây làm on nó cố ban này thà xây nó sạch chân kề tiền sạch chân kề ở miền là nào bây giờ chẳng cứ cái chữ rước xây để sạch chân kề nó cứ mình men sầm rập ao nhà na dùng một phần một phần đại chứ cứ cái tục ao nhà na để miền lui cứ tự sờ bài chỉ mùi nhưng nó cho hay mình men tay nhiều tại không sợ lắm thế nhiều mà bị cào nó cua đã tay tiết mau sập bài chỉ mới thấy tại mấy bàn lôi chô mà không nó cua vẫn tờ tiền nó cái miền bị thi vẫn ở bị sập bài muốn tiền vấn đề đó là con sẽ thấy bất đồng buồn nó về đây sập bài mà ngày rồi hay vẫn tới khi thà niềng nó miền trọc sầm bạch chả nó chẳng cứ dương nằm kia sầm lấp niềng nó bầm đầm bay vô trọc sầm bạch tới có trâu khnía tiền trâu khnía chỉ ai cái chán có sầm lấp niềng nương tử đó là sầm lấp niềng nương tử niềng nương kết thai gì bồ rót tiền on ni chia mình nuốt à cọ khô khứ à sập bay chỉ môi dương on mùi thay hơi dương bật quên dịch đây sập bay on mùi thay hơi hơi à lần ní mà khúc khất khnía sầm lấp dương đôi mình miên cả yên khmer nè anh sầm lấp dương ban tầm mặt đo nương tế bàn tay dương nương sầm lấp nè ai ban tràn đòn tăng chặt chấn tiền chúng có niềng năng sập tới của ban tập kết chỉ dạy khi này tiền năng tập kết chỉ dạy khi này hay nè từng học này năng cứ từ niềng dạy khi này năng cứ sầm lấp tại bếp năng tràn rồi chết tiền đời ca chô nô nông cô năng rốt để chô năng sập mấy bạn thà vừa miên cam pi vừa ri năng khi này chẳng tiền hay sầm lấp hay đó là một trong cầu chết trong cầu ní nè từng học này năng cứ xuất tại ban sầm lại chỉ bảy rồi bực quá tiền nâng cứ bàn mọi chuyện sốp bột được cột thể nâng môi hay bốc của xà tệ nâng môi tiền bốc của xà tệ nâng cứ chia bề chia hay ban sầm ra chia bề đây bộ quần đài nâng ấy tự diện nâng chô nó không mê cố chưa là sầm lạp đôi khi đài tiền nâng hay mùi tiết cứ bề diện tê rồi chỉ diện nó nhẹ nhom ban đáp rồi khánh nó còn lo món nâng được nông làm xa này ổ tiền nâng cứ thà bề diện nâng cứ ban sầm rái chế bề rõ hà nói trời mê cô chua slap nâng ai nô cô xa và thầy tiền nâng hãy hãy bốc cả xa tệ ní có trời ban sầm rái mẹ phò đấy cứ chia cùng bù lơ bị khổ tiền lái phần này khang ta đang lươn rõ hà tiền hà ta khập bè đôi chứ khập ba phình nhiê chẳng ngay tiền rư có chùm nội na được nhầm đôi thầy chà mó khập ba phình nhiê nâng ngay tiền rư có chùm nội tiền ná thì ạ chia sài tiền mình sợ chứ bà nâng bần đấy cho người ta bệnh bốc ở xa tệ nâng có trâu ở chỉ vứt đời xa tại cô nâng chùa đại nâng bế đê từ rùa trai chỉ vô mình ban tiền đào rùa nâng trâu diện nâng chô nâng mê cô để con chế nâng chùa sạp tờ đại nâng cứ bốc ở xa tệ nâng tì mối cứ này sơ bộ bật cột thay tì bì bì hề diện tì rùi chỉ diện tì bây bốc ở xa tệ tì buôn cứ bây giờ khét tiền bây giờ khét được nó cô thì chỉ cần lấy cho mua tập bát tiền tiền tập bát tiền nâng cứ nẹp miên nẹp bục mọt bục chừng cá nâng cứ có hòm tiền nâng tre cô nâng chuột sạp tôi khi đại tăng buôn nâng tiền ấy xuất tập ban chỉ bảy rồi bốc qua
cái trời trời diện năng chùa diện năng chùa sầm lạp tầng hòa tới tiền ấy năng đập bạc cam non rầy cam tiết nữa tiền diện năng từ to mọi chẳng năng cứ nực nong đầm na đẹp pia và rìa cát làng màu chẳng á tiền dương bề khai dương thạc nhom mặt vừa ấy cái sao mấy cổ kê chê nhom mấy cổ kê chọt nhom chập nhom tận đạ cục ấy chẳng á về miên rương a của sao lại dương cát máu tiền dương thọt vừa cái chữ chập chẳng ná cứ tha dương ban màu bính cứ chữ chập chẳng tiêu tha dương miên khnhi chia ra hơi tự thưa bạp mà nu mà crom nâng đai chẳng tới đó là về bộ qua nâng cứ miên cùng nôm chữ môi dương tha chọn về chuyện là na song sực ấy chẳng á thì nâng việc ban màu chẳng đôi cô nâng chẳng á nâng ấy thưa bạp cam nâng rùm khnhi chẳng màu thì nâng cứ nực nào nâng ấy mũi tiết hết ấy ban chia quạt chmo sốp bộ bốt được quạt thay miên rục luồng miên ấy chăng nâng nực nông át tạc thà lô bình dô thà đòi xa tè nực nông sầm mây cà môn cứ quạt chia con sở thay nực nông nô cô rì chì cử nâng tên sốp bộ bốt nâng á chia con nô sở thay nâng hơi nực nông cà nó cứ miên sở trây mẩn nẹ đại quạt nực nông à tại thà lục bát thà cứ chỉ sám mai cả đại bệ sám ma sám put bồ tát guru này vẫn cứ mình tan cả lang nực nong lục tề hay miền sutray mình nè nâng quạt nực nong nực cua pirian là say quạt bàn bay nực cài chuột đèn cài chuột ấy vừa tự thoại đọc bệ bị chích cột đời đời cả đại quạt chia thà quạt pin chật nực nong nứng hay quạt bàn liệt tiền liệt dương liệt khnông tam nữ nương sài nương quạt đột liệt tu pre pro tới bàn cọp liệt nương quạt chuột phơi đầm mấy tu tiền luôn quạt để phần đại đập về quạt đột đột tới khơi pre pre chơi cái bột máu quạt vừa liệt nương tới bậc kinh đặt lục liệt nương miền pram rồi cọp tiền ai bậc kinh liệt nương phong tới hay bậc kinh này ca chu nương đập pre pre chơi cái bột phong ai quạt bát na tha số mấy khi ông miên bùa sầm bò nâng lõ đi cà chuột chẳng cà chuột lõ nhá nhóm cứ dạng ná bùa sầm bò rồi bọc nèng nâng chẳng hay số mấy khi ông nâng cao nực nông cà chuột hay số mấy bàn côn pram rồi bát na chẳng á tên hay số bậc kiền lục tài rồi tới có lục ao bùa tới thanh nèng bát na dạng ná có số mấy bàn sầm rải dạng nâng rồi tới nực đầm na khi nâng ấy miên bò rọ pram rồi nè tên bỏ ra pram rồi nè nâng quạt chế priên prak á priên mà rắc tiền priên prak ấy priên mà rắc nâng nông nâng quạt bàn sạch hay quạt dù sạch nâng thơ chìa ha đò miên rô chết ngánh cho bà kênh đò prea bà chê kê bốt nâng cứ tha xóm xóm ôi bàn tự kết chìa côn rô bò niêng mây chạc xa nâng đại bát na số mấy bàn côn từng pram rồi nè từng pram rồi nâng chân cứ từng pram rồi nè nó cứ miên tật chặt đôi nè số mấy cái chỉ côn được bao niềng nâng chọn bàn niềng nâng thôi chỉ mặt đại tiền rồi tới mũi tiếc cứ tha côn là thôi na đại lộ mày chà bàn hết số mấy khi nhom cái na nâng bàn sầm lại phỏng nâng chặt lụp phỏng nâng chân tới có bề bề chỉ cái bột nâng có bàn ao bồ tới sẽ cái đây bật na, dạng na có số mấy bàn sầm lại chân tư, chân ca anh tô tư nực non phục nấn, sắp tiền niên nấn cứ bàn từ cỡ nực non cầm na cỡ nực non này sạt tật mũi, tiền sạt tật mũi và miền ca chuột thốt mấy cỡ nực non tí nừng, hay thà sang xe từ chè cầm na tiền, sang xe từ chè cầm na bàn ta cỡ như hết tiền cỡ bình như đôi em ca chuột nừng, chân tới cầm lang bọ bòn nấn cứ cỡ nực non tí nừng hay prep bởi thật bỏ môi đầy nơi sẵn một tí nâng có bán khơi nhập ca chút nó mới có play chân kê có bán tự bè dù màu bạc dù màu khơi tia rì ca nâng miên bố xâm bộ đẹp ca chút có rưu dù màu chân châm tự tiền đôi bọn rồi bọn nên để bán thay nâng bè bè chê kê bút nâng cứ mà riêng đầy nâng cứ khai tự chê tức đọ xâm rạp tia rì ca nâng bán bạc đọ nâng hay chẳng tới nơi khăn nông thay ra xa ra hồ tới đó là thông pinh rụp pinh riêng tới bền bây mà nẹ cho tự khăn nông bây nâng khơi khơi nhí sợi này sát mà lại sợi nâng chìa mà nô rưu ạ mà nô có bàn chạm lộp mơ tới khơi nó áo chứ sợi mà nô nhìn dây khăn này cho mùi tập bò chẳng tới còn lộp tới chỗ tờ tiền có bàn tập bò nâng rẻ tệ ấy dân tới khơi nhá sợi nâng sát á hay tập bò nâng prap thả nẹ cũng prap đó nè na
ai quát tha mình práp tới bần tới khơng tha rup sambat bọ nên nưng sát na sam sam chi mà hai say rọ bọ prê chi ai bơ sân chi jeung krap tu đọ prê chi jeung chbas chi nưng ban rom wan na chong ban rom wan tên rồi tới cơ vô rương nưng tơ krap tu đọ prê chi krong bị chao krong prê na say ban đặng rương nưng ai có ban sđạch jeung lược tọp mọ tên lược tọp mọ có khơng mọ sam vô tới rê áp sai đâm bay chim hai say ai pre bay chay pre tập bò nương lục cha tập bò nương lục bắt đi sai tầm bốn bên tai pre chia lục pra âm nai đến pra âm nai khôn niêm lục chia đại phèn đấy chẳng pre chia nương pra âm nai chẳng tứ tập bò nương quạt mình ai nương ham quạt mình ai nương rìa riêng nơi cả chọn bàn nương tê chẳng có bàn phải đọc bệnh chế tớ hay có xong bà đàm nhớ xong ôi bà ông à nụ cổ dục chua bà niên lọc nơi tự khăn ông bệnh chế mùi bày đa chẳng cứ phát khát lơ lô ấy dàng nà xong bà ông bà tiên bệnh chế tiên tô à nụ cổ công chạp tô ô tùm nà ấy chẳng bà ọc bà dô bì khăn ông dô bì à thamà tờ nâng chẳng tên bà tất chất xong bây tầm mên côn cần một bì trung bằng tay ca trình châm bạch bạch thay ra xa hết vừa xa lanh chẳng ngay tiền nó mà nụ dương nâng chẳng tớ bởi chìa an cổ bạp giang tiền hãy có bàn vô tơ tiền vô tơ nâng cứ nâng nông ca để vô tơ xa lanh tiền bởi chìa xa lanh cài lên rồi tớ có bàn xoay xa nằm đợt tê nâng cứ lên rồi vi rồi vừa chẳng tớ bụ mà nụ nâng nông khu nê chạ rục xúc xếp chẳng tớ tiền hãy cài máu chụt cạch đây rồi chập chọp tớ tháp niên bàn côn á, tiệm côn cứ chia chuyện lem của chuyện cầm nát cứ cất pi nong tây rồi bỏ niên nó cứ bàn mùi tiền hay miên ai như ai đây chỉ cả sầm nào sò nó chỉ sợ chẳng có bàn phơ áo miên tiệt rộ nó buôn rồi cay sập buôn tiệt cát lang hay ta sang xe để chuyện cầm nát nâng tiền nâng ai trai kỳ vô tự tục lệ ai chân tới hay cái bệnh đinh niên nâng chinh bê cõi máu có bàn sư tức đăng thả tê niên nâng mên chân ấy xây mà nút có bàn vô màu với màu tiền nâng đại xa tại bê mũi niên bà kênh đó bà kênh này cả chút đó bệnh bệnh chế cực bút đó bệnh bệnh chế cực bút tự tù hay niên có kết thao mình xóm có vô màu với nhạc lại nâng thu ôi bạp nâng ôi phò chân đại tiền chân chạp bê nâng tỏ máu rồi tới có tia rộ tăng tiền côn tầng ọt nâng cứ bong kê chmua mà hà bật tùm tiền chmua đại mua mà hà bật tùm chẳng tư côn tuổi tôi nâng nơi bê thay mũi năm khu nê tư lên tức sạch nâng tư khu nông rê chì ổt xuyên tức sạp tư khơi nhập ca chục nâng bìa ca chục nâng bìa bìa đập bọ máu tiền bìa lập bọ thlẹ màu dân tư bìa rù rối sắp tư lúc cứ thao xong khá là thô mình tiếng tiền tối tiền tôi bị chuẩn bằng bình nam nâng mình thông mày nè đó là chân tới có ban trách chế bệnh bệnh chế cực bụt đang pram rồi bỏ ông nâng anh tiền chân tới quân sở mà thì ấy tới hay ban kê bố rê chế bỏ bòm ra nâng nữ sợi xa nằm ấy nâng có ban dương một bình màu là đọc bệnh bệnh thật tế dương mình mến chế rê chế bụt tế dương cứ chế bệnh bệnh chế cực bụt tế ta có ban bộ rệt bầm ra nâng có bàn cạp tù tha mình mến bệnh bệnh chế cực bốt tê bệnh bệnh chế cực bốt cứ mình miên sọ tê mình miên bốc mọt mình miên bốc chẳng ca hay mình miên khó ai mình miên xâm liệm bệnh tê cứ chế xa mà nạ xâm liệm bệnh rồi bỏ chế xa mà nạ bỏ rạch khá chẳng tức sắp tê vô bỏ hoa tức tiệp mưa xây xạ chẳng tức tiệp luôn tức sắp tê miên xa mà nạ bỏ rạch khá chà bọn bỏ lô á đại sao tại bàn thoái tiên cho mùi nâng bệnh bệnh chế cực bốt nâng nâng ấy rồi tới có bàn nắm nhiều hoa từ bảy hai một biên ở tới tiền từ phnom quân từ miền ở tới đòi gầm này này rất đại lục bàn mà nâng chẳng chốt cắt dịch đây khay một tiệt để máu vừa chết đỏ máu ấy chập chóp nơi pe đại tiền ở bỏ ăn nâng tiền ở bỏ ăn nâng cứ nơi pe đại bom ôn từng ăn nâng cứ miền pram rồi bỏ ăn bàn trả đằng chỉ pe phải chơi cái bột từng ăn nâng hay bản đa bom ôn từng ăn nâng cứ miền mà ăn bản niệm tha tạ khẻ rạ sẽ khay tiền bởi chủ trịch bột nâng á tạ khẻ rạ sẽ khay lúc bàn nị muôn hoa máu cho nó khăn ông chênh pin rốt sở mạp bạt máu cho nó khăn ông con ông đi chạy cửa nè ấy đà bê chân tớ khăn ông càn nó cứ sốp bộ bột tự cột thầy ní quát chia con lúc sở thay nó khăn ông nổ cô đi chạy cửa
hay có ban chinh pi nó cô nâng mó tha nâng trâu tư lên ụt xiên nhân tớ có ban khơi tha khơi lục khlum chứ lục nè búa tiền khlum nâng tớ hay lục xa mà tiền đòi thủ đông từ mình miền đây chê vui nà prá lục tớ vô bị tớ nên tích tớ nông tích mà ông là hãy xa bột chê vui nâng với bộ sinh nè dân tớ hay đề bạc bà nà hãy chả nhân tớ đó là khơi nhân cứ quạt mơ nghe bệnh bệnh chế kỳ bốt tạ kỳ rạ sẽ khai nâng tha chiếc mà nụ cất khuôn chiếc mà nụ cất khuôn ngay bàn chế chết khlum bố sư bốt chí vô tên khlum bố tha tha mà đá mà nụ đại cất khuôn nó bị tầm bao đầy tầm bao chương ở dân tư kỳ cho ai vui si dân tư chân kỳ tha trợ bạch băng nằm bây bắt ở kà khma nâng ôi bà quạt làng chẳng tới có bàn côn lục sẽ thay nâng sẽ thay bọt nâng quạt dùa tha nâng cứ chỉ nè cất khuôn ai bằng đây tạm bất cứ mình miền cất khuôn ai tê tên đòi ca xâm qua bỏ quạt tê hãy quạt bàn này dễ thả bỏ cất khuôn xâm ấy tưởng ngào lấy chân khlum ấy chân tới cứ thả thảo tiệp ấy dân á xâm đầy xâm đạo bỏ quạt đòi thả đòi à cao sơ vật thổ nâng cứ rụp cứ xâm đau từ đó ca này dây bình tốt bằng áp ca mơ nghe tiền mơ nghe bệnh bệnh chế kỳ bột nâng hãy có quạt đà trình tờ đà kịch trình tờ hãy nè đà tới cái khến cái thoại bằng cùng tờ cái sqa thả chế bệnh bệnh chế kỳ bột nô nâng ấy đây chân đòi ẩm nay bà bà cam nâng tiền đòi ẩm nay bà bà cam nâng cứ thả phư ôi quạt thuyện nổ rộ tiền thuyện nổ rộ đòi ca mơ nghe bệnh bệnh chế kỳ bột nâng hay đòi tài cao mô chiêm mà nó cũng xót ọt khuyên nâng cứ đòi xa tài bịa xâm đầy tiếng lai đại cao là anh chung bùa bệnh bệnh chế kỳ bột nâng ạ cứ thả nị dây thả lột nâng dạng na cọ mình xa át sao mong ấy dạng mấy cứ thay chế ca xâm đầy mệt tệ mơ nghe bệnh bệnh chế kỳ bột đền nâng ạ chọm nẹ miên côn thôi chăng ăn quạt nâng cứ thả thế là rượu hơi máu pi là rượu bình máu cứ thắt miên bong ôn cùng prea tiền cùng prea mai cất máu hơi slap chảo bong ôn co slap chảo anh cùng prea đôi đại quạt mơ nghe prea phải chơi cái bột chăng tiền ấy là hơi khnông khuôn bọc cất cứ cất rượu khuông group cả lại từng ở đời hôm nay cả mơ nghe bọc cất nó ngay rượu cả áo sleep bẹ mình bàn đi tiền nó cứ thắt ba bậc cam chăng á ở bọc quạt nâng để cài lên nhé, xích đầy tục nâng chân bàn thả cả mưa nghe bệnh bệnh chế kịp bột nâng mình cua tê tiền nè nâng ngày rồi tới nửa bê đài xích đầy nâng hơi nửa bê đài quạt khai tới chìa bục qua đài miên rô khuôn bình khuôn nâng cứ đòi xa tại bạp bạc cam rừng nâng tiền hãy bàn quạt hoặc chỉ vượt tự nâng cứ tha đòi xa tại cô chùa nâng là hẹt nâng hay bán bệ sử mạng xâm phút bỏ ông xâm đầy nâng nông bệ ổ tiên tha bỏ ông xâm đầy tha chạc khô mà mỹ sử mạng ni vẹt vệ chỉ miền nê bạc bà rạc cà mê là ngày bàn đi tao chi vật lô ca xâm băng bà ni bà rệ vệ chỉ dế cứ tha bần đất bà bản đất có bấy vi sờ la cam đo lấy mộ tiền cứ thả có bấy vi ấy sờ la nó cam đo lấy mộ nữa nè ngày hay này khnông chi vật lục trình tiền khnông mà đây thằng khnông lục để giờ rồi nó cam đo lấy mộ cứ thả có bấy vi trình hay đôi bờ ro miền chạ khổ vi sờ la ti mình riệp mà khnông ti đại đào tử cứ thả đôi để mình nô để miền phía này lo khơi tí nâng mình riêp xa lõ cứ trở tại đa kê chênh ở chung ai tới dạng nà mấy nâng khăn ông rưng nâng cứ đôi khăn nế ba bạc cam tương lai nâng khăn ông lục nế cứ dương trở tại vi tiền cùng ai tới chết á đôi thà dương sạch đạp màu nâng khăn ông khlâm xa đại quạt bàn mơ nghe chấm phô bệnh bệnh chế kịp bột chẳng hay mà tô sọt ngài dương có đôi khăn đại tiền cứ miền nẹ miền sở tiền tiêng của họ có chỉ nẹ miền sở đào tài sản nợ cùng chỉ tì bưng tiền lực hay sum bay tai bờ sông có lộ miền sở chỉ tì bưng tiền lực chẳng đại bề khai đại cai vô chỉ làm bỏ dương đại cai vô kho bỏ dương bề khai tới chỉ dương miền tô đôi chia sum bộ phận có thể chẳng đại tiền nâng vì ai cất lãng hay cất lãng nâng cứ thao vì chỉ đường tốt nguồn đôi chia này ô bà sọ mà nè nâng chiêng cài một ní nâng quạt sả lanh lộ mà cha tay sạ nâng niềm muôn tập tia chan rõ ngay đắp pi cho làm tiền chan tập tia bỏ quạt nâng ấy đó là ngay muối
bây chia ban dục cái mình đi từ ao ở chỗ này chẳng tới qua từ tour hết đây và lại chiêm nước đã lơ chơi những plop tới kia là một chật vọp lệp bạc tới tiền ấy thì bấm phật tới có ban xua nền na mình đăng xua lốt lốt ắt práp vay lốt vay rất liên và liên chặt khổ trình một cào tiền chẳng tới thì bấm phật tiếp đăng tha sát kia nâng viên lệp tê mình men lộ cho tê nâng cứ sát tự dụng khó hãy bạp cam rồi bạp đại tên ấy xong khả mà tô lộ lộ ôi át tô nâng cơ bất mến cơ bản đại bạp cam để lộ miên áp biệt nâng khlang tớ hay cõi mô lộ bàn chế bè rà hôn đòi xa chừng ngư nâng bà rịnh nập biên tớ bà sọ nâng quát trở tô ảnh ơn rầy cảm tên chân mạnh hà dương đôi bà ơn xâm đại nhân cứ tha bệnh đất đó tên cứ tha có bầy vi tiền bà bà nị bà rệ vệ chế dê nó cứ tha có bầy vi cha bạp tình lai nó cứ đôi chiệt bộ cua để miên chạc khổ lõ đó chạc khổ mà chạc khổ mà vi xa mà nị viện nó cứ tha chạc khổ lõ cứ có bầy vi vi nơ à tì đề mình riêng xa mến vệ chế miên nê bà ra cơ mê cứ tha vi nơ à đây cả đếp cả đốp cả hốc ấy nâng tiền nâng cứ đâm bầy ở rùi khu nơ dàng nà mấy bạp tầng lại bệ khai dương ọt bàn ọt khơ như tiền hay bánh thái dương xoan xa dương chọt kê dương mỏng dương ọt khơi sọ nâng bì miên chăng á đó là chân đôi chân nó cứ thạ bạp nâng bì thuyện mà lơ khu nơ dương tiền chân cứ xô mà dương bì giặt bì giang cùng ọ chê tạ cạt là ngân tiền dương xoan xa dương thà mỏng dương thuê chôm nè đầy miên xa tiền ấy bê khá đôi chê bì khổ ấy chân cứ thạ lô miên xa xong bây giờ thả lộ thua với khá khá ở bàn tay khá nó cứ lộ miền sớ là nó tự chỉ rừng bạp và cả mọi dường những á tiền chẳng người thầy dương của bây vì chạy ở ban nơi khá nông ti đại miền bạp hơi cứ thầy dương của bây tự ở ngài tiền hãy cùng nằm bây tha ban trọc xâm bát cùng nằm bây tha ban à vậy vậy nơi khá nông lộ này cứ ban tại bạp năng bàn tay dương trư tự tu tốt từ rõ nạc cảm mở đôi chế lộ con hồ giật thầy dân miền trọc xâm bát ở ná mau chùi bàn tiền bàn này lấy quan thà bị ca cổ sao đấy là không ăn được thay lục bẩn như thay cổ sao để quạt bàn còn xong co sang mọi đồ tây xây tiết chiều bàn này sai nó cứ bàn một khơi ở đây sạch chặt thô nó bàn rồi khlu nó tiền chân cứ thay sổ rộp xịt đầy máu bữa sân bởi dương trong bàn xịt đầy sọc nó không xong xa rồi bọt nó có bây ra xa xịt đầy lòi bàn tràn hay xong xong một bàn này sai rồi bàn tràn đầm bây rồi phát chạy nó xịt đầy tục tầng buồn tiền nên là cứ bê bê liệt bảo dưỡng ở hai tên cứ màu trầm buồn bày này tí hai tên xong phụ mộ bọn cơ sao kết bị thăm một tên xong bọn chung miền đọc bộ bà ká rây chôn tầng o đèn tô tơ nước nông phúc nâng cứ xong phụ lộp trích o rì rì án mô tên nước phò này bọn nô khai xong tê bà đà tình lai tên chi miệt đà bị đà thông xong xa rập vật chế bà đà ra xa bà xa xa để xa xa lộp có xong án mô tên nước bọn phò này xong รวมมิตรเนี่ยมิจฉาทำเตียนคุณส้มตรีอริเรนพอลในบอลในส้มสับสัตว์ตั้งอกุมินปีนในคณิลักษณ์ฉบับส้มอกุนส้มจำเรียบเรียบ